Moien, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut maache mer eng Übung vum Jessy. Villmools Merci Jessy fir deng Hëllef. Zitt d'Länner an d'Stied an dat richtegt Feld. England. Si wunnen an England. Italien. Si wunnen an Italien. Holland. Si wunnen an Holland. Jonglënster, dat ass eng Stad. Si wunnen zu Jonglënster. Si Moskau. Si wunnen zu Moskau. Norwegen, dat ass e Land. Si wunnen an Norwegen. Hesper, eng Stad. Si wunnen zu Hesper. Märel, och eng Stad, si wunnen zu Märel. Schwäiz, dat ass e Land, mee do hu mer komescherweis och en Artikel, si wunnen an der Schwäiz. Stroossen, si wunnen zu Stroossen. Frankräich, dat ass erëm e Land, si wunnen a Frankräich, den n fält ewech. Waasserbëlleg, jo, dat kennt der, si wunnen zu Waasserbëlleg. Belsch, jo, dat ass och erëm e Land, mee et ass net si wunnen a Belsch, mee si wunnen an der Belsch. Puer Länner hunn eben den an der. Paräis, jo, dat kenne mer, dat ass eng Stad, d'Haaptstad vu Frankräich. Si wunnen zu Paräis. Amerika, dat ass erëm e Land, si wunnen an Amerika. Voilà. An dat si se schonn all, he? Jo, dann kucke mer, ob dat och alles stëmmt. An da muss ech hei ënne riets op de bloe Knäppche klicken. Abracadabra, Hokus Pokus, Simsalabim, een, zwee, dräi. Ganz gutt, alles richteg. Widderhuele mer nach eng Kéier. Jo, hu mer nach Zäit. Si wunnen zu Moskau, si wunnen zu Jonglënster, si wunnen zu Hesper, si wunnen zu Paräis, Si wunnen zu Märel, si wunnen zu Stroossen, si wunnen zu Waasserbëlleg. Dann hu mer hei d'Länner, Si wunnen an England, si wunnen an Italien, si wunnen an Amerika, si wunnen an Holland, si wunnen an Norwegen a si wunnen a Frankräich. An hei déi zwou Ausnamen, et ginn der nach, si wunnen an der Schwäiz, si wunnen an der Belsch, si wunnen an der Tierkei. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op Grammaire.lu, Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An dann nach meng Bicher, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.